Rusija, grad Moskva, rijeka Kotlovka. Ne izgleda kao punopravna rijeka. Možete preći preko cigle na drugu stranu, a da ne pokvasite noge. Na najdubljem mjestu voda je do koljena. Pokazat ću vam koliko je vode bilo ranije. Ovo je ravno dno na trenutnom vodostaju. A ovo je ravno dno drevne rijeke. Strma obala drevne rijeke. Ranije je voda bila na ovom nivou. Pokazat ću ti iz drugog ugla. Ovo je drevna obala. Ovo je drevno dno. Nivo vode je bio otprilike ovdje. Ali danas ima vrlo malo vode. Ranije je voda tekla na približno ovom nivou. Ali onda je voda nestala. Može se reći da je u Rusiji hladno i zimi pada snijeg. U proljeće se snijeg topi i izlazi puno vode. Vjerovatno je tokom proljetne poplave ova velika jaruga potpuno poplavljena vodom. Pokazat ću vam šta se dešava ovdje na proleće. Ovo je drevna obala rijeke. Ovo je drevno dno rijeke. Nivo vode je nekada bio ovdje. Snijeg se otopio, ali voda teče samo u modernom kanalu. Ove zime je bilo dosta snijega. Ali nije bilo dovoljno vode. Drevno dno je potpuno suho. Čak i nakon što se otopila velika količina snijega, rijeka nije mogla da se podigne iz svog modernog korita. Može se reći da je tokom mnogo godina mala rijeka postepeno ispirala duboku i veliku jarugu. Hajde da uporedimo teren. Ovdje je obala drevne rijeke. Ovdje je ravno dno drevne rijeke. Pogledajmo moderni pravac. Ovdje je moderna obala rijeke. Evo modernog ravnog dna. Prastaro ravno dno. Tako je bilo i ranije. Evo kako se to danas dogodilo. Reljef je potpuno isti, razlika je samo u veličini. Gdje je nestala tolika količina vode? Ranije je bilo puno vode, ali sve što je ostalo od velike rijeke bio je mali potok.